sareng sami, uningayang titiang né mangkin antuk geguritan Sucita Subudi. Uduh beli, beli bagus Sang Sucita, linggih beli. Ya. Ring galahé sané becik puniki, nah, titiang puniki wantah rain Ni Diah Karuni, titiang wantah sugata tangkil ring ajeng beli. Ya. Tetuek titiang tangkil ring. Wantah pacang aturin beli ngrayunan ring galahé puniki beli. Napiké mawinan asapunika pangaten titiangé ring linggih beli, maka duaning yén kawéntenan galah dauh punika ambilang titiang sampun kalintang wengi punika beli. Nah, yén ini raris atur titiang pangandikan beli ring titiang ngiring matali benang kedenang mun beli, ipatang dumun bebaosé aturé punika beli. Tetuek manah titiang mapairing ring linggih beli, mangda polih mawadah taji punika wantah ngrimpiang raris pangiring titiangé.